Хавшак сывлӑхлӑ ачасен Шупашкарти шкул-интернатӗнче ӑсталӑх сехечӗ иртрӗ. Хӑнасем япӑх куракан вӗренекенсене спорт туризмӗ ҫинчен каласа пачӗҫ, ачасемпе хӑш-пӗр хӑнӑхтарӑва пурнӑҫларӗҫ. Ку ӗҫ-пуҫ республикӑри ятарлӑ проектпа килӗшӳллӗн пулса пырать. Ачасем ушкӑнсем ҫине пайланса ҫул ҫӳреве пуҫтарӑнчӗҫ. Вӑрманта мӗн кирлине йӑлтах пӗрле илчӗҫ: палатка, компас, апат-ҫимӗҫ тата ытти те. Палӑртнӑ вырӑна ҫитиччен кӑртканса илчӗҫ, малалли ҫула сӳтсе яврӗҫ. Тепӗр залра вара вӗренекенсем альпинизмпа паллашрӗҫ, ту ҫине хӑпармалли тӗрлӗ хатӗрпе усӑ курма хӑнӑхрӗҫ. Унсӑр пуҫне инструкторсем вӗрен мӗнле тӗрӗс ҫыхмаллине тата салтмаллине кӑтартрӗҫ. Ачасем кашни хӑнӑхтарӑва хаваспах хутшӑнчӗҫ. Пире паллаштарчӗҫ чи малтанах туристсен мӑннисемпе каскӑ, вара унтан Канадӑн ҫаклатмаллипе. Кайран вара пирӗн патне илсе карӗҫ. Канадӑпа утма вӗрентрӗҫ, мӗнле тытмалла, чтобы ӳкес мар тесе мӗнле ҫаклатмалла. И самое главное, унта похода каясан мӗн-мӗн тумаллине вӗрентрӗҫ. Чи кирли ӗнтӗ унта походра палатка, каран апат-ҫимӗҫ, ывӑнтассӑн апат ҫиме. Эпӗ кусене астуса юлтӑм, мана килӗшрӗҫ питӗ. Кайса курас килет, чӑнах та, похода. Ӑсталӑх сехетне Чӑваш Республикин спорт туризмӗпе куҫ курманнисен пӗрлешӗвӗ йӗркеленӗ. Тӗллевӗ – сусӑр ачасене спорта явӑҫтарасси. Малашне вара Чӑваш Енӗн ушкӑнне йӗркелесе ҫӗршыври ӑмӑртусене хутшӑнасси, пӗлтерчӗ республикӑри спорт туризмӗн федерацийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Атачкин. Иртнӗ ҫулсенче пирӗн республика ку енӗпе тӑтӑшах малтисен ретӗнче пулнӑ. Анчах та юлашки вӑхӑтра ҫитӗнӳсем тӑвайман. Ҫавӑнпа та халӗ чи лайӑххисен ятне тавӑрасшӑн. Ҫывӑх ӑмӑрту ҫурла уйӑхӗнче иртет. Унччен ҫӗртме уйӑхӗнче спорт туризмӗн фестивальне йӗркелеме палӑртнӑ. Унта кашни кӑмӑл тӑвакан хутшӑнма пултарӗ. Эпӗ спорт туризмӗнче тӑхӑр ҫул ӗҫлетӗп. Эп хам спортсмен. Эпӗ япӑх курасене, ӑмӑртусене хатӗрлетӗп. Ҫак ӑмӑртусем кашни ҫулта Республика Марий Эл Республикинче иртеҫҫӗ. Спорт туризмӗ вӑл сывлӑшӑн усӑллӑ. Эпир утатпӑр, сӑртсене хӑпаратпӑр тата тӗрлӗ ӗҫсем тӑватпӑр. Асӑннӑ ӗҫ-пуҫ «Эпӗ спорт туризмне суйлатӑп» социаллӑ проектпа килӗшӳллӗн иртет. Вӑл виҫҫӗмӗш ҫул пурнӑҫланать. Ҫак вӑхӑтра республикӑри 15 район-хулара ятарлӑ ҫирӗм центр уҫнӑ. Вӗсене кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Проекта пурӗ 10,000 ытла шкул ачипе студента явӑҫтарнӑ. Вӗсем тӗрлӗ ӑмӑртӑва, ҫул ҫӳреве хутшӑнаҫҫӗ. Программа виҫӗ хут Раҫҫей Президенчӗн грантне ҫӗнсе илнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Юрий Стефанов.